hefyd, wrth gwrs, lle mae'r dyfodol y Gymraeg yn y cwestiwn, ond mae'r ddogfen yma'n gyfan gwbl canolbwyntio ar y cyfrifoldebau fydd na'r Llywodraeth Cymru o 2016 ymlaen. Felly dyna pam ni yma yn yr adeilad hwn yn ei lansio fe heddi ar gyfer blwyddyn nesaf. Yn gyntaf felly, dwi am ofyn i Jamie Bevan, Cadeirydd Cymdeithas yr Iaith, i roi ychydig y sylwadau i ni. Diolch, Jamie. Diolch, Ken. Reit, mae, dwi jyst yn mynd i sôn yn cyffredinol am y dogfen yma, sef ein gweledigaeth ni ar gyfer Llywodraeth 2016. Fel oedd Ken yn dweud, mae yna llawer iawn o bobl wedi cyfrannu at cynnwys y dogfen hon. Dyn ni wedi bod yn ymgynghori ers misoedd gyda arbenigwyr yn maes cynllunio iaith a syniadau nhw sydd wedi mynd mewn i helpu ni creu y dogfen, be dyn ni'n gweld holl bwysig yma.